Записпын хаҕылатым. Так, Дорооболорум, күндү көрөөччүлэрим. Бүгүн эмиэ хоррор, ужас, кооператив сатаннаҕына. Настройка, настройка компьютера. Хайдах приглашай даапкыны? Мин через Shift Tab. А, да? Блин. Да. Глава. А, дохуя голова лайппатта. Справка. Приглашай да, да? Тохтоо хатан. Бля, нифига. Настройки кап игры. Ага, приватность. Единица к Открытая. игре диэн бар. А, да? Киирэр Открытая Хайа, идея. Загрузка буолла. Кэтисэрэ. А, откройте Shift Tab и выберите список друзей игрока. Не, нажмите правой кнопкой мыши по имени игрока и выберите пригласить. Бабаш! Нихуя себе творка. Анарлын! Бу дьаҥ кэлиэбэр бар. Хакен не верда. Хукумат тут буны. Доктора, бүтэрээсин миигин. Ожидание игрока. А. Төттөрү кэлэр. Эң күтэн олорун. А то бу төттөрү тохпара чөп. О, пизда. А, антан таххан баралым деда. Кэнниэр турар. Хукуматта. Биир өттүгэр. О, бля. Сука. Вот Властера. скоро мой друг появится, надо подождать. Странно довольно. Используйте колечко мыши. А. Так, то надеюсь, барта үчүгэйдик иһиллэр ане. Оонньуу звуга, оонньуу бэйэтэ, бэйэбит саҥабыт. Ана На тохто кэтисэр манна блин хаба паузалаан баран хайаан көрүм эрэ. Пауза. Все, еще нормально иһиллэр эбит. Чааны хаптым дьэ. Ханна бля. Хай хабый. хаптым Да. хаптым. Ханнаҕыный? Баргын да аттыбар на. Олоҕуну көрөн да. Камерам. Камерам хайаба көрдөрбөт тиий. Көрөн а. А, бу кэллэ. Помоги мне найти мою маму. О, пиздец. Нихуя себе. Мама твоя на работе дии. Бля, баргын. Сөре. Нихуя себе. Бля, фонарик. Бу тугар Чүчэ бикки. Да? Да, аргы бар. Ох, сурук булдум. Ааҕым эрэ. Я не сошла с ума дии. Тоҕо хуйня хайырый бу? Пролаги бар дии меня. На всякий случай бытыыкка дьэ диэн. О, Э, хобары. бля. Холбатым, холбатым. Сабабис мен. Абаһалар тыыппатар. Бile опыталлара түстэ дии. О, ким эрэ ынчыктыыр дии. А? Ким эрэ ынчыктыыр. Тугу эрэ булла. Ханна киирдиҥ? А, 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 баргын да билэр. Ханнаҕыный бля көстүөххүн дии. Тохто яркость бун хайа барым. Настройка яркость. А, бля, Бу туора А, бля, ой, под яркость. А, нихуя. Беги, беги, пока она тебя не выбрала. Абаш, да? Бля, меня көрдөрүөн. Ким эрэ хаҥыра? Ким эрэ диэтэ? Мужчина А, бля. Бан Чек, бардыбыт да. Тохтобут туорааны кэл. Ау. А, тохтойдон көтөрөр. Ол ааҥҥа бардыытар. Сүүрэби дии. Татара, что здесь происходит? Кажется, это была соседская девочка. Девчонка. А, тугу көрөҕүн дии Тап. Ага. Ханна баргын? Мен бу туохха барбын? Бэйэбит хоспут диэкки. Манна кэлэр. Кажется, это был... А, всё. Ясно. Манна улуттаабатыбыт дии. Луттаа. Сурук бар. Вот, ой. Быраҕар инэбиккин Ким эрэ Так, я всю жизнь здесь живу, она тоже. Ким эрэ тыыра. Бля, наркоан управление баар. Лифт ким эрэ баар? Фонарик уохта да. Үөһэ тахсыахха эрэ үөһэ. Ээ, бля, үөһэ тахпыт эбит сата. Аллара түһэбит да? Ээ, кэллэ да. Эс, суох-суох үлэлээ, баарыҥҥыттан баттыыллар. Барытталлара түспүтэ дии. Что такое? Мантан туолбуккуный бу? Сурук аахпытым бат. Бигии бигии дии. Бас, тугуй? Мин тоҥсуйабын, мин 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 аха. О, о, нихуя, аан арылынна. Э, бля, туох бля. Чай, ладно, похуй. О, нихуя себе, ол ол олорор кыыс. Баба. Аллара кэлий, бля. Паскуда ты грязное существо. Стой. Кэлий ханаҕыный? Түстүм түстүм бу өссө аллара түстүм. Ээ, да? Бля, негр буолаҥҥын көстүөххүн дии. Ээ, хата буллуҥ нихуя. Аҕалыым миэ. На. Хантан буллуҥ? Тыктарый. Манна этэр этэ сиргэ. Э, бля, нихуя себе. А то меня ух, что ли? А че, эн хайыгын бу? Короче, мэ эн сирдэ. Алы. Бырахпат дэ. Уйше. Эбит. Туора диэн структура ордер на выселение диэн тур. На, тоҕо эрэ, блядь, пролаги баар дии Это хара О! Ким эрэ тыыр? Не приняли, и мы живем спокойно. После смерти ее внука стало невозможно жить с миром. Я, конечно, понимаю, что это трагедия, но нельзя же себя так запускать. Ребята. О, лифт кэллэ. Э, мин хайа баттаатым. Ону хайа эрэ? О, ынырык куһаҕан музыкалаах театр. О, бу шарик дьырбатты, бля. Ону нахуй. Ханна? Үө, бля, бу. Ебать харди, да. О, босс. Я вижу тебя. Оно, оно тут на ноги дал. Ты там көрөр шарик. В общем, можно так низко пасть. А, блядь, подожди. Доктор, мин туохха баттаан ылар эппин дии. Дьэ, все, блядь, фоновайга баттаан ылар эппин. А вот арылына вот А, баш, нихуя себе. Тугура тыһыр баттытты. Аан хабылна диэн аат. Тугура булма. Это. Туох тоһуга? Куш. Бардучча. Даша түһэ булаахта. Э, манна кэрибэтип бат кэри. Хадьыбыта. Хадьыбыта. Э, тарбан тостаабыт хайаабыт. Э, тыктарына ханнаҕыный Петька? Ол көрүдөрүнэ дьэ. Ханна бар гинэ? Аллар аллар аллара кэлий, сүтэрээһин. Ханна бара турдун? А, бля. Ча бар сирдээ да сирдээ аяк. Хараҥата диибин дии. О, направо туора тыгыр. Чэ кэлий Көрө оттон. мантан туран. О, фонарик-таах көрдөрүү эмиэ. На аудиториям көрүөтэ дьэ аҕыйах уонча киһи. Еще тихо бухарый. Абаш, абаш, это быстро! Ебать! Это, это джигдыр сука. Ами? А, нихуя себе, чана. Холбонуй таба. Так, чэ чаны тыктар. А, тугар. Тугар кэллэ. А, а туох булун? Кэлэр хайар онно. Абашти, быраҕасти. Батарея? Батарея фонарикка булут. Онно А, эбит. а, ыл ыл чаны. Абасти. Следуй за вор... Следуй за ким день? Ворой день. Водой абас. А, а бу бар, у, у. Абаш, абаш. Ски. Кириен бе. Абаш, нихуя. Да, мен қаралым. Мигин анынан хаяшты. Все, все. А, ба. Бля, атанар қамна баптым даған. О, бля, туар көшті. Аба, аба турар, аба турар. Көрдүн да? Ханна. Бля, аба турар деп билке келди деди. Бас. А, арыйда. А, всё, заебись. Ана хаттар. А, тохтор бу тура хатарна. Тура буллум. Помоги мне найти мою маму. Тура буллум де. Нахуй да? Бу. Тәштім да. Бу манна кэллэ бу. Бу аңа кэллэ. Туох кэллэ? Уда. Ох. Ити тугара бу бутуң манна көтөн кэллэ. А, да? Я себе. Что не так с водой? Я же не сажу, схожу с ума. Это вожа бежит от света фонаря. А, хая-хая, тыктар-тыктар. Сүталла. Бу, бу бар, бу тарде. Хуйня, Ол аңа бля. кайдар болду ди көрүй. А, голограмма де? Абыш! Батарея и патрон, без них ты безоружен, мама. Они голодны, прозрачные, свет их обжигает, пули рвут их тело, мама. Абыш! На хадер булдум неме? Короче, фонарик на тарыханада, он на тора патроны дети, пули дети. Мәйдә мәре бир Пистолет. Видишь, куһаны көрөбүн диби. А, бу туора кэллэ дии. Абаш, пистолет буллум мин. Аха, шүтэ. Үтэ Ханна барабыт пистик. Напугать старуху диэн кэллэ. Револьвер и немного патронов, надеюсь, не придется в кого-либо стрелять. На, ханна бари, пистигим суох дии миэнэ. Естественно. Хуй бля, ханна эрэ барабыт. А, нихуя баар, ыр баттаатахха баар эбит. Охше. Көр көр Короче, манна туох хал арыйара бутун башканы манна бот батарея мунньухпут. Бабы, хандар көтө Спокойно хайда хурар. Тохто ханна бар батарейкалар. Аны биир батарейкалар эбит. А, сука! Абагин! Это... Шрам хайдаста, бля! Бля, еще иди көрбөтүм даҕаны, сука. Таптардың да типа. Это уу бутун көр. У, бля. Шрам. Манна киирэ жыппыт да? Э, киирэлик киирэлик Так, маленький подарок. А. А, на. Э, тугуйте, аҕалы. Ханна баар? А, все, плюс один патрон. Туй дядя. Рахаддара туга туох баайдаабыс. А вдруг, а вдруг. Чэ ладно, бардыбыт. Бля, кэллэ даҕаны пашкыннара Ну та дии. А, бля, өссө тугум сыалым маннык хайдыр эбит күрүй. Хойутаан батыһар эбит. Көсө курдук ытарка. Чэ аллара тыктарына. Фонариктаах киһи. А мин атыстаһым да. Да, хатан атыстаспаппын. Хас патроннаам эбитэ? А, 5 патроннаахпын. Бу биир ду. О, ол туру турар, бля! Көрөҕүн? Биирдэ тан көрөр. А, нихуя себе. Үс патроннаах, түөрт патроннаах хааллым на. Хаамый патрон наадалаах туох кутталлаах. Нача мин эйигин батыһыам, эн фонариктаах киһи. Абаш, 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 туох тыгырый? Тугуй? Мин бытыкка дьэт. Бля, ону мана дьэтим эрэ. Кии куттан илэрта. Тугуй бу? Патрон да? Ылбаппын дьаһата. А, аллым аха. 4 января, 7:15. Опять у этой старухи приступ белой горячки. Чертова клятва Гиппократа. Лучше бы не откачивал ее. Осталась бы со своими чертиками. Она невыносима, вечно пьяная, сумасбродная, конфликтная. Жалко эту рыжую девочку, к которой она постоянно цепляется. Ок батарея был. А, че иди батарея? А, все что ли? Тугу да? Кэлин тугур хайыр ини? А, тугур хурук ыттар. Ким Найди мою маму диэтэ. Бля, пиздец үккэлэри булла. Так, пестигим, пестигим. Атаһым миинэ. А, бар эбит. Так, патрон, патрон надо, патрон. Я всю жизнь здесь живу, она тоже. А, бар, бар это вот. Аллара түстүүппүт. А? О, туора турар дэргин. Ханна? Патрон хатар бу, аллара. Ханна? Дьаакка. А, меня хоть там көстөр. Все. Плюс один. Биир патрон биир. Есть патрон. Манар ер Чабардут. Кэннэн көрөбүн. А, давай. А, Туох Да дальше түһүөххэ Тура тыгыр, бля, пиздец нахуй. Анырылына, арын Иһиттим. Барытын көрө-көрө түһүөх. Бля, кэнниптэн кэлэр. О, туора сурук баар. О, бля, мусор бэти бар буолбут. О, бля, бу турар, бу турар, бу турар. Тохтоо төбөҕө Тыктар сүөһүнү. Ну, блядь. Да. Ага, бар. Я вижу тебя! Я не боюсь тебя! Проваливай отсюда! А? Я себе. Блин, тварь. Я себе. Блядь, бидемит арыйан соһутара буолуо, ана, часкытара буолуо. Кэл манна, кэл манна. Тура бар буолла. Тыктар, тыктар, тыктар. Дебитим уже. Тохтор бу туох резидения бултуга кэллэ вообще да. Хелкат. Манна диэн көрдүн да? Көрөн. Батарейка, патрон, ох, таханнадан. Суонду көрдүүс бары харидаш. Бу түөртү бары интэриэһинэй быһыылаах. Аан тыаһан ыркуһан диир. Патрон сытар. Бу А, дьаһай. заебись. О, бля, ан... Сука, чуралка. Абыс! Это шо? Айгин? А, бля, да. Суруктардай. Тух-тух, что ли, у туха? Ок было. О, бля! А, нихуя. Вот холбанан кэллэ. Ху, бля, сүрэн хайдас. Киһи кутта. Чэ, бар, бар. Эһиэхэ. Бля, фонаригым. Хуннялар тоқта көстүбэт да. Аарбадаан Алтан туох сүр А? А түнүкүр, түнүкүр, түнүкүр. Хаһыс этээскэ дьабый? Икки А, этээс. пыс. Батарея. Атын бытылканы быран көрөбүт таһайы. Сииппилээ. Абыш, туора хайаата. Респавниш гынна була. Кэбисир бит. Көрүй батареям быһытар типа бырах бу батарея. Ээ, да? Тэҥнэн кэлэ турар что ли чаны? А, көрүй ол хаан им бар ди барыңыр. Ата квартиралар нөмердері олар ерде. Барын 70 диэн билин 30 диэн буха. А, нячым. Улар ибат иппатта. Аннера хос. Хоско киириэхтаахпыт. Бу биһи хоспуппут это да. Аннара дьиктива буолаабыттар дии да. Ну вот так тебя киирээччи. Окся. Напугать старуху. Револьвер, немного патронов, надеюсь, придется кого-нибудь стрелять. Барза. Ким олорор динне. Ханна. А, Сергей олорор эбик. А, сука. Тебе олорор дии Туора респамис кынна Билигин явно кэлэн сүрэхпитин хайытыахтаах. Патрон хастар. Суруктар тураллар. Барыҥҥа суруктар баттати. Батарея патрона. Они голодные, прозрачные, свет их обжигает пули. А, ну да, кстати. Батареи, патроны. Без них ты без оружия. Патрон Ханна? Дьаһагер. Нет. Чэ барыахха. А, туора кэллэ. Они голодные, они призрачные, преследуют без устали. Свет фонаря их пугает, а пули могут убить. Туора тыырти, бля! Истэҕин да? Көр, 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 истиэнэнин көр. Ханна эрэ туора тыыр. Уу иһин суох да, уу, уу. Аа да? Оччону түннүккэ хайыахтаахпыт, туох да буолбат дии, кэлий. Эс, бу баарын бырахпытым дии мин ол онтон. Стаҕа ууту көрдүк харыйар. Тону этэбин дии мин, мостан ууну көрөр диибин. Бля, там чё А заебись ханна? А. Плюс один. Бля, наһаа дёрганная оонньуу. Бу бля, пиздец дёргайся. Ханна эрэ тугура? Кыр крыса бара ханна эрэ. Ытык хараһай. Бу ханна эрэ үүрэр, үүрэр, үүрэр. А, ити аһай булуохтаах буолар. Ну, маннык баар этэ что ли? Мин эттим мин. Бу бля барыта Көрүй балтыын биир, а тут хас эрэ этэ дии. Эн тыһында. Ага. Аха, туора хайаата. Туора олоруйбут. А, батарея терпеть Батарея хатар. А, бля, барабы что? А что идете? Швабра. Швабра инвашлы. Маһанан үктүөннэр буолуохпут. Ханаллара түстүн да? Эти батареялар кэлли. Аа. Охто көрүөххэ Күндэр бөххүн дьаһаатара. Биир он же тяжкое дело было. Натура кыныахтаахпыт бүтүннэн кэлэ турабыт дии. А, Я вижу тебя! Я не боюсь тебя! Проваливай отсюда! а тохторо, ханнаҕыный? Хаста да түстүм этэ. Э, кэл кэл түһүмэн кыныма. На, ини кыныма кэл. Лестницаҕа тураҕын да? Мин биллим хайда. Ким эрэ аҕалыыр дии бля. Маны кыныахтаахпыт. Дьэ. Я знаю. Тыктар-тыктар туора билиэн хайыахтаах хараҥа. Бля, сүтэрээһин билиний. Мне кажется, абыралаахпын. Чэр барахха холбоххор уокуну. Чэ ладно, хрен с ним. Хуёво Түһэн бара туруохтаахпыт дуу хайдах? Доктора, проживающая в данном доме по адресу в срочном порядке освободишь их в связи неуплаты налогов жильцов. Блогер был хам. Барыҥыттан не диир аһар? Саҥарар иһиттиҥ да? Барыҥыттан не хаҥырар? Аа, тохтоо эрэ, блядь, ытабын да. Найдама, глазок. Мә, сука. Туора буолла. Иһиттиҥ да? Глупая затея. Думаешь, у меня на тебя не хватит сил? Давай. Тоҥсуй да тоҥсуй буоллум, тохтоор. А, бу кэллэ телефон. Не стой! Шарик! Найди красные шарики! Это ее дыхание! Спеши, пока не стало поздно! Чё? Шарик-то? О, бля, нихуя себе. Ты где? Бля, не стой здесь. Красный шарик это ее дыхание где-то. На үс эрэ патрон хаал, Класс. патрон көрдүөххэ манна көрөлүк бүппатта. На көрүппүт то. А, хо, көрүлтү көрүппүт. Аллара этээскэ барыха. Ханнаҕына Петька? Может, тяжко хаалбыт. О, о! Блядь, сука, бу кэллэ бытта тварь. Икки эрэ патрон хаалла. Респаунс гынар быһыылаахпыт. Ханнары тыынар. Работаешь, если нужны, то забирайте. Работ... Работающие, если... На ханнары бар, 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 Петька, кэл. Иһэр, иһэр, иһэр. Сүрэҕим тыынар аха. Тыктарый, бля, ханна барый? Кэл манна, блядь. Иһэр, иһэр, чугаһаата, чугаһаата, чугаһаата. Ханна Хараҕым хайдар буолла дии. Миэнэ, миэнэ. Биириэххэ манна. Наах. Патрон надо, на, патрон, ах, пиздец, кэлэр. Фонарик кэн хуйня. Фонарик бүтэн. Сеня батарея тарete де. Икки эрэ патроннаахпыт. А манна бар дии. О, бля, миигин эмиэ өлөрдө. Вы погибли. Хайыахтаахпытый дэтэ да. Нихуя себе. А чё, на? Бля, фобия отдыхает. Хабарбын дии. Ытылыытым дии. Ээ, дьэ. Дьэ, Хаҥаттан бардыбыт да? Хаҥаттан что ли? А, ну эбит. Фонарьга мин ылыаҕым эрэ диэн пистолет ылар да? Ага. Аныгыскыга. Чека барыха. А, бас, нихуя себе. Не стой! Шарик! Найди красные шарики! Это ее А тут дыхание! пистолет будем. Спеши, пока не стало поздно! Не дeme чуть-чуть аллара. А, бар эбит, бар эбит, бар эбит. Эн, эн тугуҥ баар да? А, бля, не стой диэн ба сүүрэ туруохтаахпыт что ли? Еще! Найди еще! Быстрее! Я сама не справлюсь! Ханна, бля, как, как? После каждого выстрела я дам один патрон где-то рядом. Девять. Абас, ханна ханна патрон. Патрон көрдүөр. Батарея булдум, кэл манна. Булдум, ага. Что А, все, заебись, патрон буллум. Каждого одного. Биир этээскэ биир патрон баар быһыылаах. Чэ, кэл манна, бардыбыт. Кэл, кэл, иһэр абааһыбыт. Блин, быстрее диэтэ. Түстүҥ да? Они голодные. А, бля, нет. Турар. Турар. О, пизда. Ыппат ты! Ыппат! Абаси, китата! Шарик, куда? А, бу бар, булдум, булдум. Ты, ты. Молчи, паскуда мелкая, тварь! Патрон, бүттэ патронна. Тугунан эрэ быраҕаттаан көрүөх. Чэкэ, бардыбыт. Как манна тугу патронны көрдүөххэ? Баар буолар диир баттаханнара. А, все, заебись, буллум биири. Гастатут быстро. Иденнин да. Ага. Раза биллэр. Так, так, так. Барды, барды, көрдө. Суох буолла дик. Ээ, өллүбэт эмиэнэ. А, все. Бля, бар, ити икки, мен эмиэ өйдөөтүм аа. Түһэн хас эрэ шарига хайыахтаахпыт быһыылаах. Бардым да? Хайа, ытаатабын дии. Аны бүтүн кэнтэ өлөт. Тохто били манна туох кэлиэ? Манна. Хайа ханна баарый? А, все, барда барда, кэл манна, ыл маны. Мен сразу, э, тохтор. Патрон бар этэ манна. Шарик, найди красные шарики. Это ее дыхание. Спеши, пока не стало поздно. Чэ ладно, барда утка. Түстүбүт аллара. Шарик ханнан шарик манна бар этэ. А, все. Еще! Найди еще! Патрон. Быстрее! Я сама не справлюсь! Да, патрон. Иер патрон. Икки эрэ патроннаах хаалла. Көрдө быстро. Баан арыллыбат дии. Бар да нараат сиргэ. Манна баар буолуохтаах. Уларыйа улар эбит дии сразу. Так, я всю жизнь здесь живу, а заиган. Манна абаһы бар буолуохтаах ханна эрэ. Абаһы бар буолуохтаах. Тыктар, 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 тыктар. Тыктардахха хайыр эбит. Шарик ити тур. Рый. А, бля, тохтору. Молчи, паскуда мелкая, Патроным бүттэ. Патрон нету. Көрдөө, көрдөө патронна. Утыр. Кэл миэхэ. Бля, туох эрэ рисуногын буллум. Духовка иһигэр. Духовка иһигэр. Ханнык, ханна, ханна? Ханна бар гыны баб. Аллара түспүтүн да. Бу духовка. Ага, все, заебись, ыллым бардыбыт. Ханна бары, ханна бары. Утыр шарик. Бу, бу, бу. Мое дыхание. Дышу. Твоя взяла. Иди, забирай, забирай эту мерзость. Я не буду мешать. Все, заебись. Какой-то Хуй, бля, тап баттан где-то. А, патрон бар да. Идти в квартиру старухи. Иди, Итар, будет. Револьвер немного. Повтор револьвер. Патрон көрдүү эбит да. Кэл, кэл, чабардыбыт, кэл. Анарлыбыт. Анарлыбыт, Петька. Все? Киирдибит. Ну, привет, мамочка. А, бу дии. Ан ханнаҕыный? Бааннаҕа баргын да бу? Что? Бааннаҕа бар. Бу бааннаҕа ити туора чүөчэтэ сытар дии. Саала ванна. Аа. Бырахтардар. Андеммыт сиэркилэ турар Бу стиральнай туора турар. туора мигайдыр. Туора мигайдыр. Ага, О! ванна кытытыр. Бля, туора. Зубной паста. Көрдүк хапса. Так. Бабушку. Дер грани дельный. Дорогой бабушка. Так, а что теперь? А, ремонтник тинкеллен. Нихуя себе. Доктора? Доктора, мен хая. Блин, чё ладно. Хрен с ним. Оҕол. Чё? А, бля, нихуя доктор. Пришлось. Хорошо, что старая мама помогла. Хотя зачем она это делала? Я слаба. Но ведь ты поможешь мне выздороветь и снова стать сильной. Ох, этот здесь. Как не кстати. Почему мне не дают просто побыть с мамой? Уйди! Замолчи! Пусть перестанет! Пусть перестанет! О, нихуя. А, мужик. Мужик те. А, бу хас аан барынан а, бу туора бар. Ремонт. Вечный ремонт. И днем, и ночью, и непонятно где. А, Он эн всюду. данная ме. Внутри, но его можно задеть. Хаста бабы. Ищи по звуку, по грязи. Просверли, просверли двери. Просвели двери едь. Нет, нет. Ремонтник смеется дед. А, хайыбыты? Аннары хайары тэхи. Перфоратор. Доктор. Hemen yükle bitin de. Аме күлэр. Ха? Тестим, тестибит. Үш аны тестибит та. Бана тестибитин да тәһил ким бат. Буш туры тыгыр. Истан. Yuka. Çok da hata. Тух бу. Өссө bir фонарик бар bu. Краска кирди. Ото ремонтниктар буппат. А, бля. Бля, аллара түстүн да. Отугул бар, отугул ба. Меня баш хуй да көстүбөт педиконы. И это, напоминаем же сам в течение следующих преград. Полициария. Тап, тап теңкелли. А, табы баттадым. Хан кел. Кел миха. Бакта. Битеге аны хайт. Кели, хан кел. Не, не это, не, не это где-то. Хан кел урманда. Үтте. Каябат үттебет. Үтте бір хан кел дедим. Иллан тур бу. Тохто, манна тугар ден сурук по. Напоминаю же сам, что в вечернее время следует прекратить все ремонтные работы, которые могут принести дискомфорт вашим соседям. Они могут повредить. А, я нахуй. Үстүбүт. Тохто. Манна мен не не это. Биддер үттүгүн көрүшө тугу. Хеп. Тоҕор ми иккистен үттетер дибу. Эскэ жамбыла. Суох суох, ол же этээскэ бар. Бу эмиэ кэллэ. Миэхэ не оборачивайся диэн кэллэ. Түс аллара эргин. Не оборачивайся да. Аха. Онтон патрон иин суохтана батарейка. Тоҕо не оборачивайся? Баарбын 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 киһи ким да уға. Да? Дрелинг туран А, блядь! Ебать нахуй! Сүгэннэн оҕуста еще. Да? А. А, не. Не, не та диди турар диво. А, а, да? А то мен барылаһан тэһэбин баш буолга. О, сука! Крепко зацепила. Зацепила. Ничего, у меня хватит силы на тебя. Я его временно отвлекла. Не бойся, я хочу помочь. Голодных ты знаешь, но это меньшее, что бывает. Видишь мячик в центре комнаты? Не трогай, это зараза! Видишь, жучкам плохо. Посвети фонариком. Поближе. Доктора. Это вон да? Ылан көрөбүн да. Тарима дирбер. Абах. Ебать, суох буолаалын. Фонарик миэ бар. Ханан тыктарабыный фонарик, а? Абыс. Харара алдың дина. На фонарика ханан тыктарабыный? F А, F. Па, мен эми өлө алдым. Өлө алдым мен эми. А, бля, эн өлөкө мен өлөрөйүппүн дия, короче. М. Тохтоо ханна барбыт? А, тутумача. Я его временно отвлекла. Не бойся, я хочу помочь. Голодных ты знаешь, но это меньшее, что бывает. Видишь мячик в центре комнаты? Не трогай, это зараза! Видишь, жучкам плохо. Посвети фонариком. Поближе. Так, зараза – существо, которое прячется в маленьких предметах. Не представляет опасности, если не брать в руки. Все подряд. Фонарик их обжигает и Они заставляет могут быть везде. В прятаться в маленьких другие предметы. вещах. Будь осторожен. А. Туох буоллай, Он бля. здесь! Он пришел за тобой! Но мне теперь легче. Оннук Спасибо. мячиги. Только не ходи к нему. Двигайся только в одну сторону. А, он жжется и весь этот его шум. Знаю. Он мало зарабатывал, но вечно подрабатывал у соседей. Шумел везде. Он держится за эту память. Уничтожь. Сожги его знаки. А, бу туох баар. Эрэ. Почасовая оплата. Тугура уничтожьте это, Сожги это. Уничтожь. Жуки трогай. А, ити туох бата зараза дии. Өлдө что ли? Ылан көрөр. О, уох, баши сүтялыхта. Бля, бу тура. Бүппэт. Пистолетиң бар да, ытан көрүй. Абас, зажигалка ол. Уотта бис, уотта бис. Ханна бар? Тохто, тура бар дии. Уматар онтон быраға. Тугу хая дигине. Кумахана матахи, манна кэлэҥҥэ. Ханна бар кумах. Дьэ бля, били заразаны манна. О! Туох хайыр дина. Бля, ана фонарик так киһэнэрэ хайыгын Мен башы туда. Ытан да хая. Зажигалка мын хаябата хатан, бля. Улар уматар онтон быраға. О, хатан хаяба куран. Ә, бу кэллэ. А, все, уматтым. Таба, Бай. сүгэ турар, сүгэ турар. Бу, ылар. Бар. Ылар. Тугу эрэ матыахтаахпын быһыылаах. Бу кумаханы мата көрүөт. Умай, умайбат, бу кэллэ, бу кэллэ, бу кэллэ. А, бу инструменты в аренду диэннэри уматыахтаахпыт. Кака? Блин, туора буолуо. А, все, бля, тут зажигалка ведь еще надо зажигалка на. Зажигалка булуха надо. Эбэтэр как? Онтон мантан короче. Билбэппин мин биир эрэ буллум. О, бля! Сука, нихуя себе, тулба. На, бля, вот туох баар эбит манна. Тарье ухтаахым. Бу мен бар, муж на части. Да? Вестник да, ковчег тьмы. А? Аллара түстүн да? Рука. Зажигалка надо, зажигалка. Ох. Да хуя Тихо. зажигалка надо, что ли? Ча? А буллум бире. Короче. О, пиздец! Что Хана, ты хана. делаешь? Прекрати! Это была моя жизнь! Алматты. Кинемат. Блин, зажигалка мен бите алды, сука. Манна көрдөхөр. Туғарарылар, туғарарылар. А, блин. Сөбир зажигалка. Окей, өлө өтөр ди көрүй. А, бля, вот ох, тұтар ебан. Абаш! Бырақ зажигалканы. Туара тыгыры, бля. А, это хуйня, дя. Көрдүт. Манар ең көрөр бу духовканы. Зажигалканы бүтті Ага. батты ені. А теперь кылдым. Абаш. Чуть алла. Абаш. Мәрі, зажигалканы. Бативерканы туара кынықтақпын яғни. Тоқтары, бативерканы бұрағымыққа. Короче, мен зажигалка алдым. Бірақ әрді заеба. Мәні что ли? Оту ән саптан. Ох. А теперь каналы. Мәрі. Счетчигin ұрый. А, бля, ханнаны. А, тут Бу әйтеп. не? Тут уничтожить, подумай, пошлись. А теперь не бірақ әрді. А Кимне? призрак турар Топ, а, бля. Үйе қара. Какатура бар. Бара булу точно. Үйе бар это кумаха. Муж на части. Ну тахану А, тоқта, зажигалка булдым. А, өле алдым. Бля, бля, хуйня лах, зажигалканы булдым бұлах. Блин, әнем өле алды. А? Перфоратор стах. Доктор, телепенім қанда бар, хартска түйір ақсабында. Э, это, блин, көрек бітті. Өле алдың, соя алдың, блин, әнеме. Көр, сайды. Зыга. Э, бля, вообще там не болор бінде мен записьтен олор бұл қайдер. Үшөйді кәпсәп бәтейім то. Ой, ну маны дәл бекеп шихана деді, по идее. Мені бит дегендігі. Эхе. Тух тербин. Иу, дейді. С вами был Кузьма. Хаяр эре. Бля, тух париманна. А, прежде чем... Блять, нахуй, тварь, сука. Ханна еще. Я работать не могу. Голова трещит от всего этого шума. Ни поспать, ни телевизор посмотреть, ни поесть даже спокойно. Да чтоб он своей дрянью подавился. Ол митти теңін немеге тей там баран тыта. А, Мен Туар тік тарап нягын көрем. О, онтото уох хайыыллар мигайдаан көрдөрөллөр. Мигайдыыллар. Бля, заебал эбит. Который бар манна. Туох ты? Нихуя себе, бу тугара. О, күлүү! Үөрэрим бытта. О, нихуя. Хайара? Көрүмэ көрүмэ. Бу көрүмэ, ото үө көрөрө. Маннык гына. Көрүмэ, көрүмэ, көрүмэ. Көрүмэ. Чэ көрөр. Пой, шутян бытта. Бля, сука. Останчики баһырды. Аа, ыллара, хайара, уматаллара. Бу турар биир. Эн инньэ көрдөрүм ман. Голоднайдар ханнар бааллара буолуо. Бу бу туора бар. А бу аһай сытар көр. Тутаайаан. Аһай бута. Эс, мигайдыр бу түшүү. Да. Манылый, арыйара. Жигалка барым. Бля, зай. Аба, штору. А, бля, хайа тыктар эти хай. Тугу? Тыктар эти. Диктофон. Ура, диктофона. Үрэн биһэҕин өччөнө. Тыктарый. А. Ыллым да? Ылый. Куйдалбат. Э, саба турар. Эчэ, ай. Зажигалка, зажигалка. Фонарик бар бит. Фонарик. Ханна. Э, фонарик тиибин бир. Туох атайаҕай. Батарея бар, батарея. Ханна, ханна. Блядь, манна диибин. Бу утар, бу утар. Мэ, зажигалка. Ханна бар. Ханна барый? Ыллым, ыллым. Маты Мария бас. Опа. Надо еще зажигалка. Еще надо еще. Бля, эти мячики имеют вот мячики. Зажигалка. Сылай да. Сыл. О, бу турар. Аба. О, бля, тохтоо. Тохтоо. Итиннэ арай та таптардахпытына туох буолар башый бүп. Баш тура бар. Бу кэл, кэл манна. Туох бар. Ты хоть Чё там? знаешь, что она со мной сделала? Со всеми нами Надо здесь. здесь. А, ити кыыс была охота. Эни мапахтын эне. Туру. А. То минің раньше. Бу зажигалкалар кэлэ-кэлэ лыханада, ана. А, бля, бу бар. И дорого. Зажигалка обновля. Абаш. О, нихуя себе. Холбоо, холбоо, холбоо. Мия хук туох. Туох эрэ хэр кытаат. Туор бар. Аны тахна көрүй. Ау. Инде кебис барыха. На тохтоо зажигалкам сүтөрдүм. Аба. А? Аба туру. Буканы, э, бля, хан. О, бля. Ханан аллара түстүн да. Бля харахтах киидир. А. Э, беркеле. Берке харахтах. А теперь катанулась. Бабаш! А, нет. Буй. Ой, бля, тура. Аны лөстөлүр хайдарын баалы. На, үөһэ таххан хайыхханаада буоллах. Муж на части. А, булду. Нет, Бо. почему? В это место здесь все то есть, то нет. Новые вещи на старых местах, новые места для старых вещей. Так не бывает. Я сделаю ремонт, я все исправлю. Ээ, үчүгэй киһи быһыылаахпыт, ордук быһыылаахт. Тап. Получить подарок. Подарок, как в прошлый раз от мамы. Если девушка просит найти маму, то почему она против мамы? Дьэ. Туох На, ханна подарок биэрдилэр. Э, бля. Туох баарый? Спасибо. А? Телефон. Прости, но тебе надо. Я дала тебе револьвер. Она Она заставила. заставила. Ты сможешь исправить. Быстрее, пока она не слышит. А? Стреляй в голову, спаси себя. Тихо! Почему ты еще здесь? Ты уже не моя мама. Тебя вообще не должно быть. Ты мертва! Обости. Очаровательно, но необычно. Мне это не нравится. Мамочка моя, не бойся, я не дам тебя в обиду. Мамочка, да. Ты не А, слушай ее. Мы с тобой Хана. весело проведем время. Хана баарый? Только нужно А, Болора, разобраться Болора. кое с чем. Я обычно ничего не люблю. Пахай? Люблю маму. И этого достаточно. Но было кое-что, и он у меня это отобрал. И почему-то я не могу это вернуть, я словно не слышу. Жужжит и жужжит, как рой пчел. Нужно, чтобы везде было тихо. Тихо и темно. Бүттэ да? Билбэппин да. Тап баттым. Выключить здесь. Выключить Она- везде свет это. Открой. А. Чана, фонарик. Фонарик. Туга. Араарабын да. Ага. Ая, ая, ая. Фонарик араарма. Маны хайыбын, Ытабын да. Манна эмиэ да. А, манан сирдээн баран баран араарар эппит. Доктор? Ханнары... Улуха. Аа. Бар да. Аух. Абы барын билбит. Абы тух тух бар. Булдум батарейка. Батарейка третья. Аллара. Все булухана. Туара диэн сурук булдум. Течение обстоятельств. Все это дерьмо в нашем доме. Вот холбанан келди. Тохтор өссө тугура булу төшө. А бу да батарея бэйэтэ. Всякий случай еще били только один, да? А? Батарея на тебе. А, чэ, саптым оту. Арару. Оно здесь. Оно новое. Оно появилось. Я слышу. Ищи, мамочка. Тугу, блядь. На холбун. Мен холбоотум. А, да? Көрү либер батарея хадып. А, да. Тап Тугури. холалы. Бар меха. Найти новую вещь в подъезде размером с телевизор. Я совершенно не понимаю, что за дерьмо тут творится. Искать оно, отомстить ему, найти маму. Можно мне нуж... мне уже проснуться. Она безумна, и она не маленькая девочка. Это однозначно. Во всяком случае, не такая, как должна быть. Почему она продолжает называть меня мамочкой? Все. Ой. Короче, тугу Тугу булуохтаахпыт. Телевизор саҕа тугу булуохпутун надо. Бля, фонарик миэхэ биэриллиэхтээх. Пашкынан ты! Өллүм. Пизда, бля, туох абааһы сиэтэ миигин. Сыллаа турар. Бля, сүрэх бу хайатаста. Бля, көрбөтүм дьэ баһы. А? Так, ты манан бастакы чааспытын бүтэриэххэ дии. Так, ты манан бастакы чааспыт бүтэр. Көрсүөххэ диэри аныгыс чааска дылы. Онно барыгыт решили баатык. Бу кэннэ эмиэ сразу записьтаан баран таһаарыахпыт. Через день.